Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dita Anggita Gisri dari kelas P18B NIM P18071. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Dita yang bertugas pada shift pagi hari ini. Apa benar Bapak Raka, umur 35 tahun, anak Raden? Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak yang bertujuan untuk mengencerkan dada Bapak. Nanti prosedurnya Bapak tinggal mengikuti arahan dari saya. Apakah Bapak bersedia? Baik, saya akan mengambil alat terlebih dahulu dan melakukan cuci tangan terlebih dahulu ya. Baik Bapak duduk ya untuk tindakannya. Saya akan melakukan auskultasi pada Bapak. Silakan Bapak mengucap 77 ya. 77 77 77 77 Baik, setelah saya melakukan auskultasi, ternyata di bagian punggung kanan bagian bawah Bapak terjadi penumpukan sekret yang selanjutnya saya memasang perlak pengalas Bapak dan selanjutnya Bapak minum air hangat terlebih dahulu ya. Ini Bapak memeluk rangka peluk ya Pak. Baik, selanjutnya saya akan mengajarkan Bapak batuk efektif. Nanti caranya Bapak tarik nafas ya, saya sampai itu 3 kali, habis hitungan ketiga nanti Bapak batukan ya. Terlebih dahulu tolong dipegang. Bapak saya mulai ya. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 2, 3, batukkan. Baik Bapak, sudah selesai ya. Bapak bisa melakukan batuk efektif ini apabila ada dahak yang susah untuk keluar ya. Pak, baik Bapak, saya sudah selesai melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak. Saya akan kembali lagi ke sini 30 menit mendatang
untuk mengecek tekanan darah Bapak. Apakah ada yang ditanyakan lagi? Ya, permisi dulu ya.